Nai tongnai joto khapani tahotai buksono chini kok tibni kok brok news breaking kok tumawo joto lamsugo tinini chini kok tibni kok brok news breaking kok tumawo kok tumara ongkha thangnai kya sal sekango khowai tulasigor amchai banchia kamingni bukhuk Mitali Debormani Bwsai Rotendra Deborma tiasar sebok khlai tongnai Bwsa jongno bithi chariwui bothari simani kok tumano ruksawi tini Thangui naikha bukhuk Mitali Debormani Nukhungo TWF ni Kumaui district president Bina Malai Deborma tongo Asharambari block committee ni TWF ni president Juhina Deborma tai Asharambari block committee ni pod gnang TWF ni Adong juk songrokbo tini Thangui sawikya bukhuk Mitali Debormani Nukhungo thangnai kya sal sekango Bwsai Rotendra Deborma Bwsa no bithi chariwui buthari simani party mung ruksawi Thangui naikha tini khapani tahuktai buhuk song tiprasa bosongni tiprasa tomu sitra tongnai rok tabukbo musukni giano soini giano wagni giano obo haikeno tabukbo khoroksa khorokni tiprasa rok tongkho bihik tongdotei tekaisa bihik no hamjagoi obo haikeno naharoi bwsamanei akunibo satok pitok khlainai eba tamgui nung Bwsa burui ba tamusela baimaya hinoi obo haiklaino bithi chari butharmani rok tai baksa hangkai tongo miyao nukjak bisrango jondikini khoroksa burui Bwsano kobong bukungo muthubui buthari sika gubuni chlana hamjanani bagui obo hairokbo party mung patui tongo Tripura hasteni tonghalogo thangnai gya sal sikango obo haikeno Kumaui amchayo kaisa party mani bufa dugano tlangui thandabo bithi sapului khaniwui buthari simani bufa Bwsano agi puilabo bo mo haikeno Mitali Deborma ba yang Bwsai Rotendra Deborma hamjagui kaijalaimani bisingo puila Bwsa okraman mani o Bwsano bo abo haikeno bithi injection niwui buthari sika oboni photo ongkha mo ongkha puila Mitali ni ogo jormo ongmani Bwsa o Bwsano bo buthari sika Bwsai Rotendra Deborma oboni yagulubo iko tabuk second draft second time bo obo haikeno bithi chariwui buthari sika Rotendra Deborma পশু পাখি রকসি Bwsa আসাইকা হাঙ্কে Bwsa বইবেরে চাজাকনো হनै আমেরে ওইতঙ্গো ইয়াং Rotendra Deborma হাঙ্কে পশুনি সাইফানসে লাইখা ব হাঙ্কাই বড় মনুষ্যনি ইয়াং কল করিখা বড় মনুষ্য উং তঙ্গইসি বড় মনুষ্য উঙ্গৈ বড়কনো মায়া নাংনানি রংয়া অবা হাইখিনো Bwsano bithi charui butharsi mano hongke bo koko thangkalaika khapan daw tai buhuk song belaikano wana masingsa tai sibo khoroksa tiasar sebokhlai tongo ain karon sihui tongphanse ain karon sia hai jemon seirok ain karon krei yang musukrok ain karon krei o musukrok bai baksano tini wngui thangkha yang Rotendra Deborma sakni Bwsa sak jormodatari mani sakno saltal phunuguri mani sakni kolom dekhi biboi horo bihibai thuboi kolom dekhi glai phanki biboi jormo khairi mani Bwsano no tini obo haikai sakni yago bithi chariwui buthari simano hongke bo ki borok da na ki sabo bo but peletiani saifon laijak sei musung saifon laijak obo haina nukjakha yang Rotendra Deborma tiasar sebuk khai tonghne tam khainai bini o tiasar sebuni kuno mungsa dam krei jodino bo Bwsano obo haikeno buthanani hinai wansui tongkha hangke puila bihibai thupuruno bo thuyai tongno nangmani bihigno bo obo haikai ok gnang riwui jormo riwui obo haikai saltal phunugui bo khaiyeno tongman chakhamo tiaba sei musorok jemon hawa rungphuru ok gnang thangka ok gnaine tongkha obo hai sia oboni bagino bo tini obo haikai bihigni Khurini Bwsano buthari simano sakbai thang bufa nainadi tini TWF ni Adong rok yang banchia kamingni bukhuk Mitali Deborma Nukhungo thangui tamo kok salaikya borokni nukhungni borok bai khapani tahuktai buhuk song thangnai kya sal sekango je o kamingni no khoroksa bukhuk Mitali Deborma Bwsai Rotendra Deborma tiasar sebokhlai tongjago duitara belai kepal kaham tamgai sebokhlai tongo sorkarni sebok rang puisa apus tai bihik blogi tongo obai kino belai tongthatok chathatok nukhung khai tongmani no phiaba Bwsa buri ungoni no hamjagya abo haino kaisa koktoma o koktoman bisingano belai ki kha thaijakha
oroni Nukhungni Bukhung Mitali obonotei no thangnai rogo urmur kok banglaikha ba bono police arrest khlaika rok hin kok tuma manmani gai tini oro ti develop app rok phayo borni Nukhungo bobai kok slaini hinai o jagao tabuk jong satai kalayo je omo hai khoroksa police se buklai tongnai khoroksa aini borok bo tini omo hai khoroksa jarai asuk kaham naithok bwsano bwsa bwrwi achayo hinai omo hai khlaino bo je bithi charui buthar simani karon bini sago maya mamta hinai borokni sago kwrwi agi buisao ogra rok police rok hingkakai buino buo buino rombo buino togo bwrwi rokno romferewo songferewo obo hai rok oboni bisingtwi no bwsa kaham achaya hinai agi koktwmao bwrwi bura rok salaimani इंको अबो हाहानो जे पुलिस तंगई अबो हाय माया करई ममता करई अबो हाय नुकजाखा जे टियासार खलाय तंगनाय ओ टियासार खलाय तंगनाय बिनि सागो माइसामादा तंग ना माइसामादा करई अबो लुकुरक सिनाय बा ओ जे सागा तंगनाय बनो सिनाय इंको अरो ता फाइजाक जे टीडब्ल्यू एफ नि खय डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बिनामाला देबबर्मा ताय फाइजाक अरो साबिज आश्रामबारि ब्लक कमिटि नि टीडब्ल्यू एफ नि प्रेसिडेंट Juhina Debroma tai oro tongo brokni je Adong je leaderok boror phaikya boroni tai pot to tam tonga bsia je pot gunarok boror phaibeka tini je oro Bukhung Mitali mala ne gobo haino je phadi o giyan kreni kogno song pula khnai na yana yang bihingni khokni pula bihingni khokni kok khnam pore song borokni saije santam klang song amnalen sagara dini bosai boba haike o jorao botharka sar nge an bosai kai suno cinaro kaisa bait kama khato abo mas kaisa kaya konga bait ketal kari woni nahna juk sara beranya hindi hini telang abon bait kama goro tendro ni bait kesam ta sinita ngai bait ketal ang nahati tai kesa nang bait kere ke bahai chol na ba hani saja kata bosai bile ngai ko ngai bait ketal pai kha ngai ni bo hindi bait ketal pai kha no berai de nani behalawo gormai yo telang nan hana jok songno go hindi ngai telang thangka songno ngai telang ni thalaka an bosabo kamsel kosom sum thango phor kosom sum ngai bos khabi ang ani bukha ang butam khai tongnani lukuro ang ani busanang butike pongnani oro ten rajno thogi telang wati khai bait kawi wara thalai Bwsa buapuru chori mongma hingtang ani Bwsa saija manchi Bwsa rai ba mutai be Bwsa hima hayani Bwsa mok thangonga ati bhanangan Bwsa no side katiya gang baita sanike dokan thalanya ni oyo ndi dokan thalanya nong chakam ro pai ro no tui thanna ro pai nang lanya ni abon khayong hin an bahana juni Bwsa nota tor khabo bo nge telang thangka angkai an Bwsa suki saka suki thung nani ba mui telang go bupha oh bupha belang go bisas khai tong mani jora o ba mui telang thangkai bono 100 taka rang di rok o yong ang dukan thalia ang mu lama tong sano ang la chiu nung thang de yong ne yong Bwsa no rang 100 taka te klai ro ka ga yong Bwsa se phaya ku ba sen an Bwsa ju no bithi chari o khwa kai tong phai ka bo nga na ni yong Bwsa no ka ba o yong ku khu tam ka sidu yong sai che malia at ka sha ni nga ni yong abang khwa nu ku tong kan ta o tam ka ni olo khai o dogan bororo gana gini paran bororo bona halai tong ta mo pura bithi charu hone olo khan bahna juk sono tam se leka thang na gere ni busai ro be ro hamani gan bahna jo o bai ang te kri khat khai thanga bithi chari ro ten ron so gang o bukha an Bwsa bok sai ba ma sa hamya ko an Bwsa na te ke nos to khai nang Mitali nang ni chago Bwsa buri mang bau ang Bwsa buri hamje gya chera ni ho asai dron ho to na no ko hinu Bwsa buri nya ang hamje gya ni nga bobo ha sukai klik sak phano sari kha musuk tori hi mangka 2 bosor kana na te an Bwsa bobo ha sukai bithi sari mangka ang bono bini an Bwsa jong bithi sari mahina bon bithi esi ro khulai buthana musung ro ten ro no bo bono kisa anu chau no kesri wo nang ji de na ba ang rang pucha gana ang chakri khanya nang ang me rang pucha wo cheles khai pai an so nga
रां फैसा चाकरि गोनां होनै मिथिनि दा केस बा आनखे करे देबा केस तारि दे कास तारि o mo tamu photo bani da o bani da mono bo batik ne bithi chari butharka mono iko moko busa okora rotendra be mama ni busa okora first din no bo mono bo bithi chari buthar bo bam tong mani kapsu ka bithi lukla jagai mo kha agini busa ngai mo busai ba hne ang khola boi tong tonika ane setang po mama ni tamuna moro tendra be first malai mama ni busa mono bo atena bithi chari buthar sika bo mo busa no bo hujan busa kora tamu busa okora ta second busa kora no kai tam second busa no kai tai kusuno ka iko kusuno buthar sukata iko bithi chari tor phaike no ano atike ani tok to ya ke pele ma haike sibai siwan bukhano moro tendra am sukjar bono ya abo ya kosong ne ke tam su simang ke chao rotendra no busa mang ne mutike buthare ang buru tong na no ang buru olukuro noro ano khari jaba de kisa rotendra no kisa sasti dina phachi order ang sano rotendra bagai ani kisa sai jo kai be ne nukuro o sa ani khagala du chari mani ang busa kuri aram nangi lasi mani ang dunia ma bai bunga kan podong to ora romja kata boro tendro usugango thango jibiwo noro boro busa su thui thangka o korma boro ani anu koi sungoro korma karma ta hinda ani busa no sun butharsika ang korma karma ta hinda phanya nangya bo kharja olokhai boi kol khai na halaka bono ga phaiga ngai ang iko mono rotendra ni sairi kai bai chabi segai chini deburma bai wancha bai kai abona sedi bong boro bai kai ano saije kisa khaipe begari mo sela busan butharsika olukoro phaiben ge de sorry hamya tui phainai rugi tui phainai ro ongkho lai kata ongkhor aro phungju buja kha bisike bujak liya police ro unko we ge ta abono ano aro ni unko o de ano saije khainai ro rangsan hopu 5,000 pano rohotu nengka ang boro rang manjana ani tawna jano loss kai ngani jibono loss khaichu ga bokhoro phatire bukha mokol kana khaike rotendra ani jibono loss khaike lukuro ang baike banche nai ang baike tobai asu khaike ano ading ka yango ti develop apni district president binamala develop kok kangnai no sakari dawno roktinor phamane hambai media ta khuk songno te nai tongnai lukurok songno jotono paifla hambai te khulumung yapharo tini khoroksa buma mokol ni mukti khiklai tongmani sung social media no gei tongmani haino hai chungro bukuk bai kurung laina ni him phaika bini mokol mukti no honani hinai chung tini orogo angbai baksa chini 9 hali Asharambari ni TWF president juk chini Johina Deburma te khulai champa haur block president Sumita Deburma bono khobui jotto chini nangkuk nai samung tangnai Asharambari o joto buri rok tebo phaimandia kamni joraba haipano chungtini koyek jona obo haikai phuntui kurunglai bukhungni ro phainani bini mokol ni mukti phana honani chung hinai bumangoi nai chung khanawi tongmania noka asugoi bukha phatina nayo bini kakmani na nokai aboni bagai chung tini bobai bujilai nai bo jaga bobo haingkha phai khana phaika bini siraini photo rok phunuka buma photo ti kabui tongo bini kagos rok tam ro esra khaima rok da siduaro aboro bonai bo kabui tongja jao chung phaipuru bo kamang ta bo bini mokol ni mukti rania belai wana masincha belai kidi masincha obo hai obono borok da hinani na januar da hinani ani wan chungma hingkai obo borok ya bo kaisa januar ngoi tini busano bot khaimangkha januar phano se mosarok si busano samung seple oi bukhungni mui bothor thosa phano wari chari busano joto maya nango je nokni kaisa prani chikon chano nai no chungwan suk thai klayo a nukhungni tok rong no chung yagori mani no mairu sari dikang mairu nong khupan chadi mai chalam phandi di busa chikon tong khai toksa busano bukhugo damani koko seple oi busano chario kaisa chikon cha prani bosi asuk busano maya tok langwei nai tongma to maya no maya tongma to
toksano toiling khepsanani him phaigang kai bipra wedi phing nayu tini oba haing tongkha chini bukhuk bo phiringai bo mandia lukthari bo mandia busano somani no sampli hainugui tongo hi chau belai kha khamasi belai no wana masingcha bono maya nango abono justice chungnayu Rothindo Deborma bo bahaikai star kaini nugo bini dreso bini sinimungo bo kaisa tiasar juan bo bahai khlaiye bo sebokno yasagui tongkha romnai je chini प्रशासन रक न बांग कोइनानि मुसुंगु दुस खाइनाय न हंकाय बो फानो याका याफु बो काइसा ताम हिनानि ताबो खुनि ए खुनि न बिनि बेल उंमांगलाक बोनो फासि अदा नायसुं चुंति दाब्लेप नाहारै बुथागै तंगलाक याखै कथुर आन्दोलन चलिनाय बिनि बागै चुंतिनि नहैते याप्रि बारखा बुरि बदलंगैनाय चुंबुस कांगो नांखांखाय चुं देबदे सनपन खलायनानै हिंथुन चुं जे कोनो जागाव चुंमनि बागै याप्रि सेनाय बुरि रक उसुक जराते चिकन खलायजाखा कारण बिनि बिहिक मांगै अकरा तंफुन ते मिताली खे द्वितीय संसार बकि चला बायदा कायजाखाना बबो बुरि बें कायजाखाना बिनि साजुकनो बो बुरि बुसा उंगैनाय आजायो हिनै बुरि उं फाइमानि तामा अपरातों खाना बोचला बायदा कायजाक बबो खरकसा बो मां खाताबो हंकाय आं आबोनो सानानि मुचुंगो अबहाय बर रंनो हंकाय सुं जे प्रशासन तंमानि अबनि मुताबेतो काम खायनानि इंथुन बनो बेलि मांगलाक बनो इतिमध्ये न आंखाय हिनमानि चुं बुरि रक जतन वानचुगु चुं बनो हंकाय जाबन जीवन जेल खाय बय एकदिन बानचुई फैनाय बनो हंकाय फासि अर्डार एनानि दरकार से आइनो चुंनायु प्रशासननि थानियो चुं रिकेस खायु आबनो चिनि बुरि रंनि दाबि आबनो चिन बुरि रं डिमान्ड प्रशासननि बागै अबहाय नांनुंगिया बरक देहार सिमिनो बरक बनो चुं बाहाय मानि मानाय बिनि बुसा सिकां संसानि तेमासा बुरि बुसा सिकलांगै फायु बो बनो बो लाइफ नष्ट खायनाय बिनि सागो जतन दङो अजाय कुरुं रक मंत्र कायसा बाय तंगिया बिनि विभिन्न रकमनि पदे पद मंत्र तंनाय किन्तु बनो बरक नुगु बो जे समयनि जे बो खलाय तंनाय बो बिन बुसाजुक सिकां संसानि नबो बो अबहायनो बिनि लाइफ नष्ट खायनाय बनो चुं मानि हई माइया जे बोफा हिनै मानि बाहायके तंसिनाय जात बो जन्मदातांगैनाय बिनि बुरि बुसानो बुरि बुसामां आजायो मिताली नंसला बुसारि मे हिनिसे बो दुई बार बिसारि बुथार सिमा नंगाय बो आ बिथिनो बो जागातलां खाना बो प्रांजुं नगो थांतानि बो प्रांजुं संनो दा माजरारि नानि नायखेना बिनि साकनो काटिनानि बागै आबो बोसुं तयथमा खायनाय बो बुसुक टेलेन्ट बो बुसुक ब्रेन ति काम खलाय तं तिनि लुकुरक स्राय ननुखा किन्तु बनो खरकसा प्रशासननि बरक हिनमाया बो खरकसा ईमानदारि हिनै चुंवान सुकमाया बो ज्ञान सय ज्ञान गोनां हिन बो हिनमाया बो माइजानाया बो हंकाय माइजाया बो बरक मुसुक पानोसे बुसानो माइया तिनि कायसा जागाव नुकमानि आमिंनि बुमा बो थुइ थांका सुइनि बुसाबो थुइ थांबायका तिनि आसुइ बो सातंगो गेरगै रखवै बो बिनि बुसा हायकायै आमिं बुसा माबुरैनो बो दुचारै नायथ तखैतनिउ बो आसुक जरा दा उंदिया अबो तो बुइनि बुसाया बिहेक बुइनि बुसां मानो बुसा तो बिनि बुसाबले बुसानि जीवनो बो बाहायका हत्या खलायका এই हत्यानि बिसिङनो बनो तारातारि फासि अर्डार हैनानि जीवन जाबत जेल खायगांगाय बो सासायगै फैनाय फियाबा बनो कोनो बेलि मानिया आबनो आं अनुरोध खायनान मुसुंगो प्रशासन जे रथिन्द देवर मानो एरेस्ट खायनाय रक जे आइनि अनुसारे बनो हंकाय दुई बुसानि मामला बुसुक थानो बतो खरकसा बाबु खुनि ए खुनि न माप खायै लाभ करै जदि सै माप खायै बो रां गोनां हिनै रां रिउइनाय केस र साखाय अबो चुंबुरि रक नायजांनाय चुंबुरि रक आसुगै नाहारि तंगिया बुसा बुरि उंमानि ताम अपराध खायका नरेंद्र मोदी
chini gorom ganang Sar Narendra Modi samani chini rajyoni pradhan mantri ngui kaisa kok samani tongo kok borok bain sachinai ang buri busano banchiri di buri busano porashunawa agogri di hinai buri busasi jotoni selai tabuk rajyo nangkok bani hinai rimani o kok thairok biango komakha obobo nailaina nango buri rongni tini chela busabai baksa borabor pita sompoti jodi nailaina thangka hangka kai boba abono kirida bo bini sompot bagnan nangnan kirida bo tini usrai no hotta khaika abobo lokoro wansuk lainani nangano obono bini wansuk taing khana botor khai lokhai bono poririnani nangnai charinani nangnai sara jibon naithanai nangnai bupa hisabe Mitali no khai bo ekmatro use khainani bagoi simiji toni khana obo hai ang wansuk phaika bini bukhungni kok khana oi abono chini buri rok sotorko tonglainani nangnai obo hai borok next time ote khoroksani family o ongyani kono proman koroi obo hongkai batpa duniani thakmani অতিরিক্ত শয়তান obo hongkai bini gyan koroi bo mosuk misibni gyan bo hai danopno chung taratari bini justice nayo chung Mitali deborma bo thaisinggo saka bono hongkai chung phasi order nayo abono chini buri rongni sanmung hambai jotonono angke khapang daute boksong khanai mankha je rothindor deborma je bihik Mitali debormano je obo haikai sus khlaiei tongmani yagulo no bwsa angkha angmani yagulo tabuk bini sakbai thani bwsano no bo haikai bithesari bwtharmani koktoma tini o kokno salaikya